Mwabajije muti none muriko mukora iki ko mbona Ijebu yavuze ko hagiye kuza imvura nyinshi? Vy'ukuri Ijebu yarashikirije ku itarike 5 z'ukwezi kw'icenda, umuyobozi mukuru w'ikigo Ijebu yarateye umukono ku rwandiko rumenyesha yuko mu Burundi hazoba imvura nyinshi mu bice byinshi by'igihugu. Mbere itariki 6 bakaba rero barashize ahabona izo nkuru ntegekanyagihe, bakatubwira yuko mu bice vya Bututsi, Mugamba, Imbo, Migwa, Bugesera, hakazogwa imvura nyinshi y'umurengera ugereranije n'imvura twahora turonka. Kandi baravuze yuko imvura izotasura nyezina hagati y'itarike 10 na 20 z'ukwezi kw'icenda muri ivyo bice nyene. Ahasigaye cyane cyane mu Kumoso no mu Buyogoma, imvura ikazotangura hagati y'itariki 20 n'itariki 30 z'ukw'icenda n'itariki 10 z'ukw'icumi. Aho rero vyumvikana ko abantu batoca bihutira gutera ubunyene, kuko ubushikiranganje mu byo bujejwe harimwo uburimyi n'ubworozi n'ibidukikije bazomenyesha itariki nyezina y'ugutera. Umunsi rero bamenyesheje iyo tariki, mpamagarira bene gihugu ko bazoca basohora isuka n'imbuto bace batera ubwo nyene, kugira ngo imvura izoze kuba nyinshi bamaze kwimbura, ntibizokononekare bitarera niyo batera batevye. Ica kabiri ndabahamagarira bene gihugu nu gukora ibikorwa vyo gusibura imiferege kugira ngo y'amazi y'inkukura ntabatere, na cane cane guca imikobeko ku misozi hanamye, bongere batere ku bwatsi, batere mbere n'ibiti bibana n'indimo kugira ngo yasi ndimwa ireke gutwagwa n'amazi. Ivyo rero bakabikora bafashijwe n'intwaro. Tugahamagarira rero intwaro ko yohimiriza bene gihugu ko bagira isuku aho babaye, kuko ayo mazi akenshi akashazanana na za ngwara z'ivyaduka nk'iki kiza ca korera tumaze iminsi duhangana naco. Mu rwego rw'igihugu rujeje gukinga ibiza no gutabara aho vyashikiye, inkuru twayifashe nka nkama, turayimenyesha tubiciye ku bamenyesha makuru mwebwe, turakorana nabo dusanzwe dufashanya kugira ngo ya nkuru ishikire umurimyi mworozi, na cyane cyane ko turiko turitunganya kugira ngo dushobore kuramira imiryango izoba yasinzikaye kubera ayo mazi menshi. Imvura rero ikaba yatanguye kugwa ari nyinshi, urubura cyane cyane mu makomine amwe y'intara ya Muyinga, hamwe nuko iyo mvura izanana n'umuyaga w'igihuhusi. Iyo digue nivyo yarasabwe n'abenegihugu baba mu Gatumba, tukaba twariyumviriye kuyishira kuyubaka ku mugambi dushira mu ngiro dufadikanije na PNUD ku buryo bungana n'amadolari 350,000 by'abanyamerika. Uwo mugambi rero wo kubaka digue twasanze hari naho atari uwo muti urama, kuko wokubatswe ku gice kingana ibirometero 2 gusa. Hanyuma rero kugira ngo hakingigwe igice cyose ca Gatumba, byabaye ngombwa ngira ngo ko uwo mugambi usubigwamwo. Ni naco gituma ico kibazo cafashwe mu minwe n'ibiro vya nyakubahwa umushikiranganje wa mbere, aho yakoranije abashikiranganje batanu: umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu, umushikiranganje w'ibidukikije, umushikiranganje wo gushigikirana, umushikiranganje w'ubutunzi n'umushikiranganje w'inyubako. Rero iyo nama yatumye umushikiranganje mu vyajejwe harimwo inyubako gushiraho umugwi batumye kwiga mbega mu Gatumba nibihe bice bikunda guhangwa n'umwuzurira, kugira ngo tumenye neza ivyo bice, hanyuma tumenye ko dukingiye Gatumba yose ahadakingiye igice. Umugambi ikindi gikorwa babatumye cari cyo kuraba mbega nizihe nyubako rusangi zibangamiwe n'amazi mu Gatumba: ibiraro, amabarabara, amakambi y'abapolisi n'abasirikare, ibitaro n'izindi nyubako. Ica gatatu bari batumye uwo mugwi kwari uwo ko kuraba mbega abantu vyoba ngombwa ngo bimugwe mu Gatumba bojanwa hehe. Ico rero iwo mugwi waratanze icegeranyo, turindiriye yuko abadukurira baduha intumbero, ariko icifuzo nuko mu Gatumba hokingirwa hose. Byo bikaba ari vyiza gukora igikorwa kirama kuruta aho gukingira igice kimwe, naho nyene ukingiye igice kimwe hari naho wosanga ivyo mwakoze bibaye imfa gusa, bigaca bitwagwa n'amazi. Ico twebwe turiko turakora nuko tugiye gusubiramwo ajya masite ya Maramvya Sobel na Kinyinya ya kabiri, kugira ngo nihaba abantu bazoteshwa izabo n'aya mazi menshi agiye kuza, tuze turonke aho tubashira, tubahera ubufasha ahantu higiwe y'amazi. Aho niho tuzobaronsa uburaro, tubaronse imfungurwa, imiti n'amazi meza, hanyuma mu kurindira yuko aho bahora amazi atonganuka. Two turategura rero aho tuzoba tubashize, tukaba mbere dusaba no mu zindi ntara ko kwiyumvira aho boshira abantu hamwe muri izo ntara hotegwa n'imyuzurira yotuma abantu batizabo, bakaba biba ngombwa yuko bashigwa ahandi, boba barahiyumvira bakaba barahategura.